Sa'n gwybod mod i'n mynd i giciad bwced rhywbryd. Sa'n gwybod y dyddiad. Dwi'n gwybod mod i'n mynd i giciad bwced rhywbryd. Ond sa'n gwybod y dyddiad. Con i'n mynd. Anyway, dyna ddigon amdano fi. Sut ydych chi? Mae'n Nos Wener. Dwi wedi clywed bod nhw'n mynd i wario 2.5 biliwn ar y rhyfel. Be 'di'ch barn chi am y dragedy bod y cynghorau yn ein gwlad ni yn beth dal, yn beth dal, yn beth dal. Ond maen nhw'n gwario 2.5 zillion trillion Richie soon ac ond chi'n gwybod be, nid fe sydd wrth wraidd y penderfyniad. Chi'n gwybod be, nid fe sydd wrth wraidd y penderfyniad. Mae'n gitari'n dechrau protestio ar ddiffyg dirnadaeth. Dwi'n gwybod bod i'n mynd i gicio'r bwced rhywbryd. Ond yn y cyfamser, dwi angen lledaenu gorwelion byrfyfyrio bob a gwneud yn siŵr bod chi'n gwybod be' 'di'r darlun cyfan o fewn fy ffram gyfyng i. Meth dal, dim arian i dalu, dim arian i fuddsoddi oherwydd bod e wedi mynd i'r peiriant enfawr a elwyr yn anghyfiawnder trais saethu technoleg yn y diwydiant gemau sy'n creu poblogaeth sy'n arfer a thrais sy'n ei swyno nhw i dderbyn y normalrwydd anghyfiawn.
wedyn nôl at fi. Beth sydd yn fy mhen, beth sydd yn fy nghalon. Cyfres o dragediau dwy sy'n anodd a gwbl anheilwng o fod yn un o'r bobl hynny sy'n heiddi clod. Dyna ni, rwy'n festal fel Richie a Dave dablygu a phob un Cymro a phob un Sais a phob un Gwyddel a Nicholas Sturgeon a phob un actor ac actores honedig yn Hollywood a'r boi na o'r enw Paul sydd ar y bradwyr. Mae nhw fel fi, mae nhw fel fi, mae nhw fel fi yn fradwr yn gaeth i gyffuriau a